In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. Allar beci cúkuriya, añára eddúr manúic dol óiyore Bangladecor zominor mazé añára hoóidde hotágan duniyare fúnaibar ekkán Allar hañsé foila beci cúkuriya. And then Allar baade añárar Bangladecor sorkaror beci cúkuriya. Te añárar hás gorí añárar community fottí dunottóno perfectly alumni hísabe ehón English or mazé first one lamba gorí aró duniyare añára submit goijjí. Duniyare submit goijjí de yián baikká gorí aró añí añárar koumore añárar zubanor mazé brief gorí fela sai. Añára entú nuzul hísabe zai baade beci maincé hoó de ere ki hoiye añára hoit no fari. Hoiye de na, no buzíyo, no fúniyo, en hoó. Etolla buli añára ekbar program mazé ebosór topic rakí di ki hoilé, hotágan duniyare English ot buzái baade, añárar koumiyo, añára duniyare ki submit goijjí de hotágan fottí zone perfectly zane fán, abar English ottu yián añárar zubanot aniyore translate gorí añárar koumore buzái bolla buli. Te añára aiyonor iyót moksod óilde, hoilé first thing, today we are gathered here to commemorate the seventh anniversary of the Rohingya Genocide Members Day. Añára foila first thing iyór mazé añára dol ónor moksod óilde, añárare zulum goijjé de dinnánor yadgirilla. Ei din yián añára zulum aiyé de din, August macor 5 tarík yián añárare sang sang mari félai de, gór fura diyé de, fara fura diyé de, añára azar billa zulumor mazé accílam de. Hotá yiánor yadgirilla, yiánor insaf saibolla, duniyare añára buzáibolla dol óiye de moksod añárar yián. Dusra nombor mazé añárar ei zaga yiánot añára ziyán, añára hén gorí hoit farir, ze zominot tákitam, añára, añára hoibolla to añárattú mouka no óito, añára ei duniyat no tákito. Aijja añára, añára hoibolla ekkán zuban duniyar mazé foran baki roiyé de, Bangladecor government e añárare modot goijjé. Etolla hoódde, at the beginning of our speech, we express our heartfelt gratitude to Bangladesh for providing us humanitarian assistance. Dusra nombor hoódde, añárare fura Bangladece, Bangladecor sorkar óite Bangladesh community, zin asé, beggúne añárare sahara diyé, añárar jan basaiyé, añára zaga yiánor mazé háyate baki táikte di Bangladecor cúkuriya adai gorí, yián submit goijjí. Tesra nombor mazé, añárar mator dóile hotá ki fúnte zar di tar yián hosto. Please silent. Meherbani gorí añára buzíbolla kucíc goron. Añára kúci hísabe dol óiye de iyót, ibá añárar kúcir dol no, beci ande de ande ocánti perecani de. Ji, endilla hoi hoi aite aite Bangladecor cúkuriya goijjí añára, ar Bormar military adde Moge mili añára añárare zulum gorer de hoto bosóror, iín somporke añára duniyare buzái. Yar baade aiyóre duniyai añárare modot gorer de yián, ar modot añárare zeddúr gora goijjé, eddúr age perfect añára no asé, no buzí de yián, añárar ar kessú demand, iín duniyare añára buzái. Tó beggún fore hoitó sailé beci lamba ói zaiboi. Añára aijja hokkán hotáre samne rakíyore mojlis or mazé program ta goijjí. Hér bútore añára beci demand goijjí de jinisor mazé stop all type of violence and attack on Rohingya in Arakan immediately. Añárare zeto kisímor zulum gorer Bormar mazé, onora dekón 1948 ot Borma azadi óilo, aij foijjonto hoto kisímor zulum añárar uore soille. Last ot zaite zaite añára quarantine loi zogói goi, Arakan decot zai, añára refugee zindigi gorí. E añárare ziyán niki violence tará gorer, yiánore bondo goríbolla añára demand goijjí duniyare. Arakan quick repatriation of all forcibly displaced Myanmar national. Añárare bola zuri zin decot tóile dec sára goijjé, manúic inore beci joldi sáte quickly repatriation óibolla yián añára duniyare demand goijjí. Kintu kiyór sáte? With our right. Añárar kiyór sáte? Añárar hókor sáte. Añárar hókor sáte. Añára dec sára toiyar así né? Añárar kiyór sáte? Añárar hók dile añára gari zaiyum né? Añára ek hotá razi así, añárar hók loi añára decot zaibolla. Tin lombor mazé UN supported program for livelihood and peaceful coexistence with other ethnic people in Myanmar. Añára ki uggwá né koum Borma, taró azar nai né? Onno zone zendilla far, onno zone zendilla, mani, right far. Añára yó hé dec iyanor mazé ói de tolla, añára hé decor citizen de tolla, añára loi same ek dhoilla right, ek dhoilla añára, tará zendilla héndilla fán, añára yián duniyare buzai. Ar ekkán jinis duniyare añára demand goijjí de, both the Myanmar junta and the Arakan Army need to be accountable by UN or international community for human rights violation and crimes against Rohingya. Bormar zin niki military asé ar Arakan Army asé, ine añárare aijja eto bosór zulum gorer de yiánor ulda yiánor itarare loiyore action loibolla, yiánor ulda zaibolla, yiánor mani bodola loibolla, yiánolla buli añára demand goijjí duniyattún. Añára ar zulumot táibolla añára no sai, añára zulum yián tó zulum óibolla sai. Yiáno duniyare añára demand goijjí. Yálla añárattú aiyóre añára arekkán demand goijjí de, we expect a tangible action from UN organization for sustainable repatriation. Arekkán 5 nombor mazé añára demand goijjí de, añára hísabe, añárattú ekkán right asé, añára yó górola manúic, añára yó zobinola manúic, añára yó elóm foijjílam de manúic, añárar fottí ekkán tará hárai félaiye. Tará keéngorí hárai félaiye, añárare zulum gorí aró. Endilla zulum sára repatriation. Añára héçe zaiyóre añára safe life gorí faribán. Añára zindigi cúndor gorí gorí faribán. Inor sombonde aró lamba detail loi añára duniyare submit goijjí. Te añára zodi fottí ekzone dilor sáte zodi Allattú dua gorí ar kucíc goillé, añárare Allah kamiyabit foóñsaibo. Last hotá ekkán hoiyé ér bútore, yián óilde ki yián hoilé, Allah Kuranot hoiyé yián hoilé, Allah don't help him who don't help himself. Mane Allah utarare modot no gore, zetará nizore nize modot no gore. Añára ekzonore ekzonottú modot gorá foribo, unite is power, unite is strength. Añárattú ettefak ówa foribo. Allah help those who help themselves. Allah utarare modot gore de, zetará nizore nize modot gore. Etolla añára ekzonor modotgar ekzon ówa foribo. Añárare Allah ayat forzonto unite sáte táki ekzon modot ekzonore gorí ar duniyat zaibálla toufik nosib goró. Ar thík asé, ar